Awi-d kan tisura n lamuṭu-nni, sɛiɣ ccɣel. Wala ara d-tseḍseḍ. Ikurunavirus akk i ttakeɣ ara. Ɛfes dinna mmi-s n Ɛelǧiya. D kečč i ineqqen lɣaci xaṭer kerhen Meɛtub Lwennas. D acu daɣen i tenɣeḍ wa d nekkini? Ruḥ kan asen i warrac-nni ad ɛeddin ad ɣren ciṭṭaḥ. Ɛeddit kan ad terrivizim ciṭṭaḥ i lixtibarat. Ad tuɣaleḍ ad tnezheḍ i Muḥannad. D acu k-sselmek? Ciṭṭaḥ n ṛṛay, ciṭṭaḥ n ṛṛap. Awi-d kan lafuṭu-is. Itti. Xas ruḥ heggi tastinṭelt-i. Amek i tettiliḍ ass-agi a Sara? Mi ad sweɣ idammen-ik. Ad sen-sxelḍeɣ ciṭ n sskeṛ. Tebɣa ad d-tini bɣiɣ ad sweɣ lju. Teɛreq toujours akka gar idammen akked lju. Ad m-d-fkeɣ agarru wayeḍ ma tebɣiḍ. Awi-d abaki ma yella. Yerbeḥ, d acu tettkeyyifeḍ? Nassim. Zemreɣ ad dduɣ ad waliɣ amek i txeddmeḍ, di leɛnayet-ik. Tamezwarut, kkes kujak-agi ad tettsumuḍ akka. Tis snat, aql-ik ad tettfuḥuḍ. A tullas, acu yeksel Brahim? Isell mliḥ ṛṛay. Isell waqila Ccab Faysal akked Ccab Ḥusam. Yak sûr. A tullas, yella wanta i yessnen aqcic-agi? Ur t-nessin ara. I keččini, tessneḍ aqcic-agi? Ɣef ara yi-d-tiniḍ? Ihu, ur as lamuṭu zmireɣ ara t-id-ǧǧeɣ. Ass-a cekkan les Jeux Olympiques wagi, Usain Bolt ur d-yettban ara s zdat-s. Ɣef ara akka teqqers akk lvista-ik? Ma bɣiḍ ad yi-d-tefkeḍ iṣurdiyen ad d-taɣeḍ tayeḍ. Ar asmi ara tissineḍ ad tesfeḍeḍ taxlult-ik qbel. Acimi i d-iṭṭafar winna? Axaṭer tselleḍ ṛṛay, wigad akk isellen ṛṛay, ad ten-ineɣ. Ɣef ayɣer seg i d-izwar? Ad tafeḍ iḍeqqer tapyast. A Brahim, ukud tkeččmeḍ ata s axxam ad k-cetreɣ si livret de famille. Tebɣiḍ tḥewwes deg uxxam. Cic, ḥwi-t-id ma telliḍ d tameṭṭut. Ass-ines ur d-yettuɣal ara ahi. Ruḥ ad tḥewseḍ anda ad teṭṭseḍ. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ d anwi-t wagi? Ad tihmim en couleur. Teqqur. Ad tqelliqet ara iman-nwen, ta ad tt-nawi ad tt-nenṭel. Serreḥ-iyi k-qqareɣ. Ɣef ara i tserrḥeḍ? D kečč i d-innan. Rfed aḍar-ik ma tfaqeḍ iman-ik d aɣyul. Ad kem-ihwa, cak tameddit tura ilaq ad kem-ttleɣ am llufan. Ur tezmireḍ ara ad teṭṭseḍ am kemm am lɣaci. Mačči akk d ifassen i sɛan. À chaque fois ad seyqen, ilaq ad rẓen abali. Ad teldiḍ tawwurt neɣ ad s-wteɣ tisegnit-agi n Isis? Ruḥ, d acu ad tettraǧuḍ? Axdem ayen ara d-teqqar, wala ad tt-id-teččur. Ad tt-id-teldiḍ neɣ ad ittraḥ ddunit-is kamel d Isis Vaisselle. Ffeɣ-d akka syenna. Ayhu, i d-tiniḍ kan gentiment ad ffɣeɣ. Ḥerrek akka syenna ya abaḥan. Lvista-agi inek telha d aɣerbal. Ma yella sɛiɣ ad sifeɣ ɣer mel ad d-seqsiɣ fell-as. Ttuɣ tisura-iw daɣen. Sxedm ciṭ aqerruy-ik, a. Twalaḍ amek i cebḥeɣ nekkini neɣ ala? Icebbuben lisse, iṣurdiyen, sɛiɣ tameddakelt, ad tǧeɛleḍ am keččini. Ad tusmeḍ neɣ ad k-ḍeqqreɣ si ṭṭaq? Ax ad tesweḍ ciṭṭaḥ a mon ami. Awi-d ar dagi. Acḥal akka txellṣem akka ccɣel-agi? Vive JSK. Ini ur ruḥeɣ ad aruɣ. Kkes akka takaskiṭ-agi tcemteḍ yis. Acu i kem-ixuṣṣen? Agarru akked ubriki. Ers-d kan kemm si ṭṭabla-nni. Acu ka tḥesbeḍ iman-ik? Tura nruḥ ad sexsiɣ agarru-agi di teṭṭuct-ik. Xaṭi ya! Rnu-yas taṭṭuct-nni nniḍen akken iferẓ ar amqar ukelli.